another video para daytoy Pasko nya ta Christmas nga rod. Syempre dapat ato ti mabuya yung nga kakaanakak nga dadara na nga bugoong. Dayta nga talaga nga maiwasan nga may bagan at iyo ta kinarawat nga rod nga agsida ti bugoong iso nga ada bugoong ti dardara tayon nga Ilocano nya. Pang Christmas special nga talaga. Nakaaritos na antiyo ti bola-bola nga kinalawit ko pa ijay ayan ti Christmas tree ni ditoy nya. Katatangaal daw ay na pamparagsak lang nakapanunod lang ti aramida nga video. Ibagak kinyayo agijay agduduma nga klase iti imot nga ninong kaninang. Uwen dagijay imot style imot nga ninong kaninang daytoy nga Christmas nya. Kat daw atat nga kwa nga itagyo dagitoy ninong kaninang yung nga imot nya. Tatlo makarik nada kinyayo nya dahil nga video itagyo isuda ta style da dagitoy style da bulok. Kat dagiti hampay nga nag-subscribe kinyayo nga kakaanak nga makaboy dahil nga video hanyo liplipatan ti ag-subscribe kan i-click dahil ta kampana nga button nga kunada bell button tapno maka-receive kayong kananayon iti notification no dati barbaro nga video na antiyo nya. Sige nga rod, rogyanan tayon nga ibaga dagita sasabalig duduma nga klase iti imot nga ninong kaninang. Number 1 amoy dagiti ninang kaninong no Christmas kapanagitad ti regalo ibagada nga kwa nga no agdibukan ton kunada no san ina pampaminsan to no agkasarkan kunada dagita nga style tininong kaninang nya nga pampaminsan ton kunada katnuhan yung amang uren nga matay danto. Pampaminsan ton kung kunada kat inyangay kano kapay nga agkasar kano kapay nga kwanya kasting style lagi nga ninong kaninang nya. Pepay sumat. Number 2 agiday style tininong kaninang nga nalayng aglemeng. Ay na duri among nga ratabalay da aglemeng da aging tuturog da damagam tinaganat da awan kunada nya nalayng daglemeng kunamalunod da basol da nga lemlemengan da iso nga dagiti nga ninong kaninang kwa kasla dala ikulong nya. Kinaimot da ilemengan da ti kwa obligasyon da nya. Number 3 adi nga klase tininong kaninang nga ibagada nga no ibagam ngay nga lukom ngay nga di Christmas ko ngay ninong di Christmas ko ngay ninang kunam niya kat kunada ay umay kanto di balay no kwa no Pasko hampay mga Pasko kunada dayta nga dialogue tininong kaninang ibagada nga umay kanto di balay. Ka lapang ko na di balay da nagaduma nga aso da taulan da kamat kamatan da kamat ti aso maalam mo di regalo miso nga kinaimot da ibagada lang kasjay nga mamuda nga kwa ado ti aso da nga agkamat nya. Number 4 dagijay nga style tininong kaninang nga ibagada nga no dawatam so da ti regalo ibagada nga halamangam ammo hanggang mga agble-bless kung kunada halamang awagan nga ninong halamang awagan nga ninang kunada style da lang dagita tano makakwada makalibre dati agitad ti regalo. Amudamat ti obligasyon dati ba amudamat nga inanak mo isuda apay ngita ibagada pailaan ng kasjay kanuhan na ka mga makit kita kananayon dagita inanak mo kiti ang amuda ka nga ron no nagadayo mati ayam mo diba tapos mamaminsan kayo malaki kinita dagito nga imot nga ninong kaninang nga talaga nagado nga palusot da. Number 5 dagiti nga ninong kaninang yung kwa ibagada nga kwa no panaging itad ti regalo ti Christmas kat awan ti maitad da ta ibagada nga handa ka no ammo no manot itawan mon nga inanak da no kasano kakano kadakkelan handan sapay ammo no babae ka no lalaki ka nga inaanak da kunada kasta nga palusok da tanon da ka lang handa ka lang nga ikan ti regalo nya nagato nga palusok da tanon da lang nga makaitad ti regalo dagito nga imot nga ninong kanina. Ay my God ay naapo katday ta nga ron iti short video lang ang nga napanunod na antiyo nga i-share kinyayo nga pamparagsak lang kinya daytoy nga Pasko nya. Ti maibagak laang mat no nyaman ti maitad tini
tininong kaninang yo. Tartarosan yo idatahan yo mat nga amo nga rod iti kwada iti sitwasyon da kan nyo talaga nga kayat nga imutan da kayo kida agpabunyag kayo manan ano mabalin nang agpabunyag niya dagiti magamin nga inang kan amang yo nga kwa no daduma tida pa ipilpilin mat tininong kaninang mat dagiti kumamat hanga na imo mat ti maala yung nga ninong kaninang da kan sa maysa itininong kaninang nga talaga gamin mat hama nga daytangay nga at panangitad lang ti regalo ti main purpose na talaga tininong kaninang kat iso dati may kadwa nga inang kan amang yo nga no handan to nga kabaelanan dagita amang kan inang yo nga mangtarakan kinyayo iso dati mangtarakan kinyayo hanga day talang regalo hanga regalo iti responsibilidad tininong kaninang niya iso nga dapat tartarosan nyo madayta kat Christmas mat, hamat nga kwakwa ti Christmas nga rod panangitod, iti ayat, iti tattao sa balang tattao. Kasi syempre pamilyam kasjay. Kan may sagayam adaman ti iril tok ko na gitay inang kan amang agal-ala tininong kaninang di ubing niya. Kaslaki niya ang tiyo alalaan dakmat nga ni ninang kasjay. Hanyo nga ramidan nga negosyo. Iti panagbunyag taan na iyo niya. No da dumagamin aramidan da nga negosyo, ipasago da amin kinyayo nga nagana na ninong kaninang. Iti magastos dati kwa bunyag da niya. Hanga pagarap nga gastos iti panagpabunyag. Basta mabunyagan ti ubing, ayusan, ure awan ti maiparti yung baboy kada kakalting dita nga ihandayo. Hanga gapo nga kwa niya, uray awan ti kwartayo. Makapabunyag kayo tapos hanyong ipasagot agita ninong kaninang alaan nyo ti panagastos yo. Diyos ko my God, uray no agbert din to di ubingan. Dawat dito'y dawat ijay, naginagita nga kwa. Arami nang nga negosyo niya, lagi tininang kanina. Hama nga nalakat isi sitwasyon da, dumati pamilya da, dagita nga kwa. Nga alaan nyo nga ninong kaninang, iso nga nyo nga pagastusan iso da.